Assalamualaikum dostlar, sizlerden birge Noni. Bugün bizde horror oyun korkınışlı suradınlar. Sizler için korkınışlı sürüp jatırmız. Biz törtüyümüz okuşlarımız. Menin qasında Tako, Nana, Nuras. Törtüyümüz mektepte okuytun okuşlarımız. Bizde ertin egzamin. Ertin egzamin tapsırımız gerek. Bırak bizge egzaminin jawaptarını eşkim bergen jok. Sonduktan biz mektepke tün üçünde bir gün aldın. Egzaminden bir gün aldın. Mektepke eşkimge aytpay jasırın türde törtüyümüz mektepke kirip kabinetlerden жасырын түрде экзаменнің жауабын ұрлап қашайын деп жатырмыз. Сондықтан біз мектепке кірдік. Төртеуіміз чотам жігіттер. Қалайсыңдар? Ассалаумалейкум достар. Уалейкум салам достар. Я, достар, мына жерде Нана, Нұрас, Тако мен төртеуіміз оқушыларымыз кеттік ал. Экзаменнің жауаптарын, дайын жауаптарын тезірек табуымыз керек. Оқушылар оқсамаймыз ғой, шал сияқты. Но бар оның Осимано, Тахрос. Так, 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 так. Так, мына жақта хол А, хол Б дейді. Қайда барамыз? Я, достар, бізде үлкен мектеп, достар. Үлкен мектеп. Біз оқитын. Таптасшы, таптасшы, задание оқып бер. Так, укради 10 страниц с ответами на тесты дейді, для выпускных экзаменов в школе дейді. Біз мектепті бітіруші, я 11-ші сыныпта оқитын адамдармыз, оқушылармыз. Так, бізде бізге бет 10 бет керек. 10 бет керек. В смысле? Бұл видеоның спонсоры BrigsBet компаниясы. Нони кезе деген промокодпен сіздерге бонус береді. Сілтемесі комментарияда. Эй, кім бар? Бергендіші, бергендіш. Фонар өшір, фонар өшір. Есік жабық, есік жабық. Эй, қайдасыңдар? Тиха, тиха. Я, ну, не сутся там тупулар. Короче, достар. Жиги, айта жіберейін, достар, біздер төртеуіміз мектепке кірдік жасырын түрде, бірақ мектептің ішінде бір қорқынышты тамақ пісіретін повар әйел кісі бар. Ужасный, сол әйел кісі бізді қазір ұстап алса, гг, короче. Содан біз тығылып жүруіміз керек, содан. Сөйтушір. Қуасындар ма? Светке қараймау. Кеттік шығар? Ой, оң жақта келатыр анау. Келатқан жоқ, жүріндер. Есті қалай ашып тұрсың да, есті қалай ашып тұрсың да. Эфхо, кеттік, е ма, эф па? Е, жүрсіндерші, мен ізіне жүріндерші. Қасызыне толқырмасы кім, түсіне алмай атырым. Мен. Мына жер жабық, Б коридорға жабық екен. О, кабинет. Резко ұшып қалай. Екінші этажда есік жауып жүрекші, есік жауып жүрекші. Так, достар, бізге экзаменнің жауаптарын табу керек, так что іздейік құр жүрмей. Бізге, да? Мына бір ашыла ма екен? Ашылады, походу. Ашылады. Шкафтар ашыла ма? Қарандаш, жоқ па жауаптары? Ешқандай жауап жоқ па мына жерде? Аш. Той, жерана жоғарда. Иә, жер. Жақын жерде бірақ. Так. Былай, отырып жүрсең де дауыс естілмейді екен. Так. А серде мекен? А что за кабинет? Түші. Мен жерде не бар, киім қоятын раздевалка ма? Айтпайсың ба, оны кетіп қалдың. Келді, раздевалка мына жерде. Сол айтам ғой. Ё-моё, той. Нұрас, есік жауып жүр, соң келген, есік жауып жүр, жатып ол. Так, мына жерде бізде суреттер бар. Оны ответ ояқта болмайды ғой, бізге учительский керек қой, не болды? Я, бізге. Я. Екіншіде болады ол учительский дейтін. Да? Жүр, нағыздыш. Қайдасың? Бұл туалет, жеге, мектептегі туалет. Айбай. Алар ашылмай ма? Мұнда болмайды сияқты ответ. Жоқ, бұл жерде ответ болмайды ғой, просто тексеріп отырсың. Бәрі екінші этажда болу керек. Чекіт етіп отырық қой енді. Мен бірінші жүрмеймін. Чека, оң жақ, сол жақ, граната аслеп. Е, міне, мына жерде не бар бізде? Так, компьютер. Ну, на склад па, бір бәле, короче. Ай! Келе жатқан жоқ, қорқа бермеңдерші. Төтке тығып қалды. Ашшына. Төтке тығып қалдым мен. Тако шық, жоқ ол, тако шық, жоқ ол. Нәзір, кетір. Келатыр, қас. Қас, шаға тұпой. Өшір, сөт түшір. Өшірдім. Бұл. Мәні қол. Келатыр, қас, тұр. Ой, құлап сұт мені. Құлатсат мені. Көтеш. Қасымдағы ма? Нұрас. Білмеймін. Нұрас, енді басып тұршы. Басып тұрм. А, кетті ма? Кетті, жақ, свет жақ. Кетті ол. Так, осы свет қоспай жүрші. Көтер. Көрне ма? Көрнет, свет қоспасыңды көрнет жайлап. Дой. Ашшы, есікті ашшы. Жоқ, ешкім жоқ. Ашты ма? Ой, кел. Көтер, көрінші жеге.
Болшы, еш чапшы болды, тез сит түшінде қалғаннан біреуін жатып. Көтер көрдіңдерші, көтер көрдіңдерші. Қайсысы қалай көтерді? Айбай, көтер алмай. Ноне. Көтер алмайсыңдар қасымда. Смысл көтер алмайсыңдар? Бірден керек шығар, ана Бигфутта алай татем. Так. Ойбай, келді анау. Мә! Нұрасты нұқып жүрді анау. Нау кім нау? Нау кім? Айбай. Мис палин мені. Я, ну жүрған айтасын. Нанан тұсына қара. Еш жауында шеше. Нұрас қалайсың. Настырайма. Орқа көтеретін. Е, біз қалай тұрамыз енді, қолма? Типа медпункта, но не аптечка. Бір нәрсе іздейміз. Е, аптечка, аптечка. Есіндерге береміз, типа. Қараңдаршы онда, ашыңдаршы есікті, есікті ашыңдаршы. Есікті ашып жіберіңдер да, бізге жол көрсетіп жіберіңдер. Ой, ана ұстамады. Кілтшатырынан қараңдар. Кілт. Не келді? Не келді? Кілт тауып алдым мен, хорош. Хеллой А дейді, А деген коридор жаққа кіретін есік. Ой, нана, кітап мен барып алаңдатайын ананы. Шкафтар ашыла ма не? Шкафтар ашылу керек қой. Ойбай. Ну, неге біз жерде жатып жүрік қой. Сол ғой. Міне, міне, аптечка. Міне, аптечка. Қайдан таптың? Міне. Міне, қызыл, мені көтер бірінші. Міне. Нау ма? Нақтағы. Ачишин. Ана, лысый, анау, Нұрас. А, давай. Мені көтер. Қалай көтерін аптечка? Не зат беретін аны? Ататынды ба? Кетір анау! Кетір! Ааа! Көтер батыр, көтер батыр, көтер батыр, жаңа шықты. Қозғалма, қозғалма, қозғалма. Да, қозғалмайын, бас. О, красава. Ааа, оң жақ кнопка, мышкын. Кетір анау, джиги. Ол жүр. Туалетке кетіп. Бізге келе тұр ғой. Қас! Нұрас! Нұрас, жата бер, кешір. Мен трим, кет ары, семіз, боцы, хайван. Ой, келе тұр анау. Ес анау, да, ой. Қамшыш, нөне ескі. Қас. Шаптым. Ой, сендері кетті ал. Е, разилакада өзім алып қойды ме? Айбы! Мәә! Ой, мен нұрманы. Жоқ, мен нұрмайды. Пимер қамырлыс, пимер. Айбы, ұр жұртына басты мен. Неғіп тұр маға қарап тау? Хайуан. Е, біреуді ұрғасын, екінші нұрмайды екен бірден. Ойын, бір айналып күледі ол ма? Айбы, нана, короче, метке тізден бәсі аға. Ойбай, мынау, екі ұя тұрған ау. Қой, ей. Екіншісі бар кен. Қой, екінші жоқ. Яна, тірі басқаша бәсе. Қастарында ма, ну? Аптечка. Жоқ. По справедливости, джиги. По очереди, я кім бірінші, жоқ. Краса, жоқ, кім бірінші құлады, содан бастап көтереміз, короче, по справедливости. Я мұл жүр нақта! Ойба. Қас. Маған келетір, маған келетір. Екеу ар ану, походу. Екеу анар. Джиги, маған келетір ану. Жерде жатқанам, тиспейді. Тако, бара тұрмыз. Тиспейді жерде. Бар жатын саң. Есті ашып беріш, нұрасына есті ашып беріш. Жау, жүріп болмайды ой, не? Қайсы? Міне, алдында сен. Ашылмайды ол. Өшірін ол. Ашылмайды. Нақта көрмейді өлесің ба, не? Кетір, Менде бір кілт бар, Нұраста бір кілт, Нұраста ар жақ бетке бар, ашып тұрш. Жажеді аш, но ашылмай тұр, қарашы, но біреу ашындашы. Ашылмай тұр. Ааа, ааа, аш. Қаш. Жоқ. Аш. Нұраста сен кілттің басқа есік сияқты, басқа есік, екі мұнау қол керек. Е, медикамент табаршы. Мен бір кілт бар, мұнау мұнай сияқты. Кетір. Да, коридорда жүр, терезден көріп тұрмын. Мен сайтты аз, қарандар. Дейбі... Терезден көріп тұрмын. Қорқынышты. Шақ басайын! Нұрас! Тупой! Палет етесің қазір. Кіріп көтті анау, біз құлақ баған жерге. Мына жерде медикамент жоқ па? Оны тұл. Қашы, медикамент уақытымен пайда болатын сияқты, шыққан жерден қайтадан. Ойба, өшір. Жоқ, ондай емес. Бір қолдан типа толып тұр, бірақ. Келді ал, мол не ап. Құртан, үндеме, қозғалма, көрмей тұр. Давай. Фонарик жарай, қозғалма. Жеге, фонарды өшіріп жап, қозғалмай қасандар кетіп қалады екен. Дыбыс шығармау керек. Сөйтіп кетіп қалды біздің қасымыздан. Ану, әлі жүр, мен жақта жүр ану.
Эй? Эй, иск ашып берт. Мә, жауап алып кайттым. Кетип калды аны. Мен де кілт тур и С деп турма, білесің. А, сенкі С ғой. С база неқта ғой, С база неқта? Кеттік. Но б. Қалай кілт С неқта, С неқта? Каз жеге медикамент табамыз сендерге. Міне, С. Міне, С, я. Батын. Бұл. Нұрас, жүгір. Нұрас, татауы тағырбас басына шыбын қонса тайып құлайды о. Так, медикамент іздендірші жерден сразу. Жоқ, мұндай адам жоқ. Так, стейрес, стейркейс дейтін жерге кілт табу керек жерге. О, таптым, кел ана. Медкит. Маған келме, мен қасымда жүр мұнау. Жоқ, қасына барып фонарды өшіртсеп, қасына өтсең өтіп кететін сияқты походу. Жоқ, бармаймын. Бармай ақ қояйық, аптечка іздеп жүресің мұнда. Мен информатика кабинетке кіріңдер ма? Қалай енгенбейді, мен басады. Оң жақ басып тұрасың. Опа, біреу таптым мен. Не ол? Қағаз ба? Finals answers page дейді. А, достар, 10 бет қағаздан бір бетін таптың сен, Тако. Иә. Экзаменнің жауаптарын таптық бір бетін. Так, нананы көтерген жоқсың. Өшір. Отыр. Осы комментке отырыңдар. Жоқ, ол бұл жерде емес ол. Алыста. Алыста ма? Келатырадың. Өшір. Бұрышқа отырыңдар да, өшіріңдер. Ойба, неқа? Қозғалма. Отыр бол, қозғалма. Кімге біреу кетті ол? Кешіктас! Мен алдыма келіп скрин боп атылдан оп екен. Мә. Мама, кетірмеген. Қозғалмаңдар, жеге қозғалмаңдар. Еба! Скрин боп шықты ма саған да? Сол. Мен. Фигурасына қаран дұрастық. А, тупой. Медкит, мені көтере аласың ба? Еле медкитті тастай аласың ба? Медкитті тастай аласың ба жерге? Жоқ, мен өзім емдей аламын, походу. Қане. Емдесей. Та. Нем басады негізі емдеу үшін? Оң жағын басып көрші. Басап тұр. Жоқ, іштеңе істеймін. Маған бере алмайсың ба? А, сол жағын бассаң не істейді екен? Өзің көтеріп атсың ба? Иә. Жеге медкит табыңдаршы. Кеттік. Кетір. Өшір. Қолдамаймын. Келе атқан жоқ ол, тупойсыңдар ма? Мен ана барып, мен өліп отырмын ғой. Көтер. Жоқ, өлмейсің. Өлмейсің. Қатты бірдеме шығып отыр ғой менде. Менде де бар ол. Иә, ол онда бәрі менде шықты. Онда мен ана барып білем, походу. Сен оны бар бере алмайсың ғой оған бәрібір. Бірақ. Үшеуің жатсыңдар, мен не істеймін? Мынау мынақта жүр, Өшір. Айбай, мені көрді. Маған келе жатыр. Ойбай, жатқандарға тиіспейді екен ғой. Отыр, свет өшіріп тастап, отыр бір қошты. Пальтетеміз, бит. Я твой кетін. Давай. Пальтеттік, пальтетеміз. Пальтетеміз. Ей! Ізде жүн Нұрас сен ана. Нұрас. Ізде жүн сен ана. Ай бұ, даусына қара. Нұрас қайдасың? Ой, ема. Біз кеттік, аняқа бара берекші. Нұрас көрмей алам. Ой, жатқан. Что там, нана келдің ба? Ако колында затын джимен лақтырасың ғой, білесің ба? Лақтырмаймын, өзіме керек пе? Тупы. Так, медикамент тап, Нұрас, срочно. Іздеватырмын. Бұл тез нау келатыр, есті жауылыңдар. Бұл жүш. Уақыт бар әлі, келатыр. Сөндір. Құлақ болмашы. Отыр. Е, мағанан түріне қараңдар. Кетті ма, ай? Жоқ. Ааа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 a Неге кел, нана жоқ ол, нана жоқ, артқа қайт. Арқа қайт баратыр. Артқа қайт баратыр ол. Кел, бергел, неге кел. Иә, Нұрас, сен өлтіріп тастады ма? Қайда? Иә. Сол жақты қара енді, сол жақты. Кетір, артта. Ана ұзын кабинет пе, кетір, жүгіріп кетір, мыңнан келатыр ау. Ұзын кабинет пен деймін, ұзын коридормен деген. Иә. Светті өшіріп күте тұр. Нана. Сосын шығасың, біз айтамыз. Құладым. Так өзің тұрсың ба? Айбай, ана түрсең көргенсің ғой. Аптечка таптым. Мені көтер, жүгір. Сен так ар жақ қарап тұрш, кек болмасын. Міне. Осын ба? Иә, давай. Давай да қарап тұрмын. Жоқ қой әзірге. Нұрас алғарыда жүреді. О, красава. Сол жақта тұрш, Нұрас, бас етіп тұрш. Мына жаққа қарамыз, давай кеттік.
Яқта аптечка болу керек, жібіт қарамай. Біз әлі бірінші қабатта жүрміз. Иә. Міне екінші қабаттың кілтін табу керек. Мен бұны кілт таптым бар ғой ана. Жоқ құт сол білмей қайда екен. Ана құлатқаннан кейін. А құлатқан жоқ екен ғой менде. Аның кілті кімде еді? Менде сияқты. Менде сияқты. А жоқ, мен мына аяқтың кілтін аштым. Мен осы жерді аштым. Бұл кілтті мен жоға аштым ғой, аштым ғой, аштым ғой. Ашық тұр ғой мұны. Ашық тұрған жоқ, кілтпен аштың сен. Да? Аптечка бар ма? Жоқ, мына бағанағы айналып келдік қой біз. Иә, айналып келдік. Байқаш, екінші қабат, екінші қабаттың. А, міне, екінші қатар. Кілт керек енді. Жоқ, кілт керек қойған, кілт керек қой. Жатыр ма, өтіп жатыр ма? Өтіп жатыр. Жатыр. Маң қаратай ма? Са, бөлме кіріп кетті, бөлме кірді. Білейін, маған келе ма? Жүр ма? Көрмеш мені. Алаңда тайма мен. Көрген жоқ мені, дәл алдыма келіп, прикинь. Ай, бұл оны айтты. Има. Жүрегім көтіп түсіп кетті ғой. Жоқ кетті есікті хайуан. Ашамын. Қай жерде ана айтып жүр ойындыршы. Эй, әлі жүр, қашасың оны, қаш. Ой, бабай. Ай, бек көрді ау походу сен. А, бір. Жоқ. Өлдің. Ноне өлді. Тұлаш. Аш шесті шықып бөден мен, хайуан. Ема. Ай бай. Өші шықтың. Адам шошты одан айыма. Сен ба не істеп жүрсің? Е, отырып жүрсеңдер. Айтпайсың ба, ема бар? Походу шагестет жеге, шагестет олар. Отырып жүрсеңдер естімейтін сияқты. Кетіп қалды мынау не? Е, кілт іздеу керек, болды арға тай, кілт. Сосын ана. Ана, мен осы бөлмеде құлатты ана, кілт жерге түсіп қалған шығар походу. Жеге мені құлатты ғой, сол кезде мен кілтімді жоғалтып алдым. А, міне, таптым. Қане кіл. Бәсе. Ба. Бар енді. Қайдасыңдар сендер? Ба қайда ол? Мұны тастама, мұны. Мынау ғой, міне, мынау емес пе? Мұны. Я, ба. Қайс. Бұл шақ қайдасың? А, кетір мен артымнан. Қай жақ кетіп қойдың? Қайда кетіп қойдың? Міне. Кеп, қашты оны кетір. Ашта кіріп кетік, ашта кіріп кетік. Қайс. Міне. Ашыш бол. Жоқ, ол келатқан жоқ ол. Нұрас кешір. Ой, жүрегім дүрсілдеп жатыр, Кетір жана, таконы кеге жақтан жақтан кетір. Өткі жүрек, өшті. Не, мен тастаптым. Красава, қозғалмандыр. Әлі алтау бар. Иә, алтау бар. Артына шыбындар еріп жүр ғой. Өтіп кетті ме, болды ма? Ар жақ естен шығып кетті бұның. Шығып кетті ме бұдан? Иә. Жаңа біз кірген жерден. Е, мен қасыма жүрген сияқты ғой. Біз қай жақтан кірдік? Біз ай, сол жақтан кірдік, ана жақтан кірдік. Так, туалет. Театр мынау қайда? Қаштым. Балап барады, жүгіріп барады. Артқа қырмыш дейсі, Кірді. Бір қарайш. Ойбай, келатыр ады. Бір қарайш. Алайда, алып бағатырым мен. Тупикке кірдің ба, нана? Мен алып бағатырым. Тупикке кірдің, туалет керіп кетті анау. Да? Иә. Туалеттен таппады, қайттан шығып келатыр. Ойбай. Құлақ болмайықшы, босқа аптечка іздейміз қазір. Еш жақпас! Йо-майо! Мә! Аптечка жоқ қой. Ен ол қып қиын ғой, имана туре. Йо-майо! По порядку. Тұр, кілт таптым. Оо, стеркейс. Стеркейс. Қасалманшы мен қолатып қой, қарап отыр, айтып отыр, так жүр бірге жүрейік. Мына жақта ол кілт. А, екінші қабатқа көтерілетін жерде, ортада. Е, подвал бар ғой ана жақта. Қой? Е, номер. Так оны алдына шыққан ғой. Так өлме. Өлмеші, так өлмеші. Ай, ба. Аптека табамын да то. Ал үлгірмей алмай. Қайдасың, так? Бұрышта тұр сөйлейді. Аптечка таптың. Сол аптечка. Көтер. Нұрасты көтереміз сосын такон. Әмі жүрген мен жыл болды ғой. Ана бірде сияқты, бірінші тәрізде сияқты ана. Ей, жүрек өшірсіп өтті. Жүрек тоқылдап отыр ғой. Жүр, нормально. Мияқта жүр, мен жақта. Есікте кіреді қазір. Кеттік мынаяққа. Кеатр. Столовый.
Нанғара не болған? Ема, не отыр но? Білу атыр басалдаққа. Да, міне отыр ма, біз астындамыз ғой. Тупик, тупик мына жақ. Дым жоқ қой. Дұрыста қарайық. Оны кеатр, қаналат бізге. Свет өшір. Екінші атарда. Свет өшір, свет өшір. Өшір, өшір. Оңға ұрып кетті ана ғой. Сен жақта, жүр, жүр, тоқында отыр. Сен жақта бір деген жат столдың үстінде қарашы. Е, свет өшіш кім мынау жай? Өшірдім, өшірдім. Дұрыс өшір. Өшір, өшір, дұрыс, өшір. Өліп қаламыз ата. Білмеймін қайда екен. Осы асханада жұмыс істейтін адам ғой ол. Кірді, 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 өшір, өшір. Өшір, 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 свет өшір. Бір аптечик таптым, бір аптечик таптым. Тихо, тихо, қозғалма, қозғалма. Қашып кеттім, қашып кеттім, мен қашып кеттім. Қашып кеттім. Қаш, қаш. Артынан кетіп жатыр мынау сен. Кім тірі бізде? Өзің қалдың. А, жоқ, жоқ. Өзің қалдың мынау. Ай бой жалғызың, жалғызыңа қиын негізі. Құтқарам, құтқарам сізге, құтқарам. Нұрас қараш. Үшіл болды үш. Е, нөне, нөне. Аптека тұрғы, аптека. Оу. Көтері, Нұрас. Нұрас, осы құлақ болмашы, пожалуйста. Я, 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 вообще құлама. Құлақ болмашы. Бірден бір бөлмеге кіріп кетпе, жақын тұрса. Сразу, сразу екеуі екінші этажға кетіңдер, шояқта бір аптечкім бе. Все, кеттік, көтердім мен. Екеде жүріп қой бізде так? Принципиал офис дейтінің кілтін табу керек бізге. Неге барамыз а? О, қандай кілт бар екен қалай білуге болады қолымызда? Бірден бар ма? Ей, ема! Так уж что адам? Так. Қандай кілт бар екен білу үшін білмеймін мен не екен. Мен өмірімде кілт тапқан жоқпын әлі. Анау бірінші этажда жүрген сияқты. Өшірдім. Аптека! Отыр, отыр, өшірдім. Такуын көтер, такуын көтер. Такуын көтер. Бана сен бірінші этажда. Мен, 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 баратын. Бол, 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 бірінші этажда жүр мынау. Міне, міне, жүр ғой міне астымызда. Көтеріп жатыр. Қиын болады, тез, тез, көтер, көтер анан тез. Қаш осы. Сыра, сол ағашамыз. Қаш, қаш, алып кет, бар, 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 кет, кет. Ой, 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 Қарашы тақы аптечка бар ма бұл? Қазір табамыз аптечка. Айбай! Дәл қасында! Ап бір әне! Қарыш! Ооо! Өртеу қалдың ба? Қағаз таптың ба красо? Өтініш көрмей кет қаш кет қаш. Құлақ болмаш Нұрас йо-майо. Өтініш көрмеш көрмеш кет. Ааа! Ой ой ой! Жоқ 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 жоқ! Жоқ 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 жоқ! Қаш нөне, қаш! Ай! Яна алыстан атты бірдеңе жидкость. Да? Yeah. Типа супер бірдеңе способностьтар шығар. Йо. Қайта-қайта уровень ашып атып қой біздер. Қалай ол алдымнан шықты, түсінбей қалдым ғой. Ей, еще алыстан жеткізді атты анау, прикиньте, жеге. Оны дайын бол, нақ, сендерге түсті. Еба, маған кетір анау. Дұрыс, кілт, іздеме, кілт тап, хорош. О, ана принципиал офис жаңағы жер. Аштым, аштым. Не бар екен? Так. Ядар, мен жақта. О, журнал. Екеу, екеу. Екеу қалды. Екеу қалды енді, екеу. Нан ашыл, нан ашыл тако. Ашылмайды ол. Ашылды. Ашылды, ашылды. Мынау не? Не бар екен? Тұрас, сен қасымда жүрмеші ек. Стоп етпеңдер, стоп етпеңдер. Екеуін таптық. И та, екеу қалды. Болды, мен сөйін. Ай ба. Ай көріп қалды, білмей мені. Йо, майя. Есік жау, ұмыт көтерді деген көріп қалғаны мен. Сол есік жау керек болып тұр ғой ол анау. Қашта анау. Так, кетіп қалдар жаққа шыға бер. Кілтті пайдалана бересің ғой, сен білесің, пока өз жойып кеткенше дейін. Алып ал, алып алшы. Да. Онда алып ал. Подвалға бар, подвалдасыңдар ма? Театр ятып, театр. Театр ятып, түспей тұра тұр, ар жақ бетте есіктің. Қайтып көтеріп бадыр. Есіктің жауап алсайшы ішін. Нұрас. Неге? Көтерді. Неге сіз? А, екі кетіп қалды, екі. Кетіп, кетіп, кетіп. Қай жақта жаңа аналардың подвалға түсетін жері? Ей, жүр ғой мына жақта. Айбай мен көретке қаш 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 қаш. Э, өзір. Өзірге неге отырдың, қашпадың ба енді? Ай. 54 минут дейді. Достар, короче, біз бұл ойынды алғаш рет ойнағаннан кейін төртеумізде ешқандай опыт жоқ, білмейміз не істеу керек екен. Басында 4-5 аптечканы тупа қолданыпсадық, 5-6 5-6 штугын. И солай аптечканы құрып тастадық. Енді
Сендер осы видеоға семіз лайктарыңды бассаңдар, осы ойында қайтадан ойнаймыз. Осы картаны немесе басқа картасын ойнаймыз. И ұтуға тырысатын боламыз. Барлығы сендерге байланысты. Бүгін жолымыз болған жоқ. Бүгін біз бірінші видеода үйрендік, бәрін түсіндік. Чопачом енді келесі видеода Бигфутты ойнаған сияқты айыратын боламыз. Все, рахмет барышшаларыңа видеоны қарағандарың үшін. Сіздермен бірге болған Алтыбақан Family. Давайте, сау болыңдар. Давайте, достар. Сау болыңдар.